Vamos a realizar un ejercicio integral. El ejercicio integral que vamos a realizar es tangente del ángulo más cotangente del ángulo elevado al cuadrado derivada del ángulo. Esta es una ley de binomio en la cual la vamos a realizar, y este ejercicio quedaría el primer término elevado al cuadrado más el duplo del primero por el segundo más el segundo término elevado al cuadrado por el ángulo θ más la derivada del ángulo. Seguimos resolviendo este ejercicio y nos va a quedar que tangente, este lo bajamos, más el duplo de tangente. Con tangente esto es igual a 1 por tangente del ángulo, más este lo bajamos, que es con tangente al cuadrado del ángulo, más derivada del ángulo. Procedemos a eliminar tangente aquí. Separamos cada uno con su propio integral y con su propio derivado del ángulo. Esto es igual a tangente al cuadrado del ángulo por derivada del ángulo más integral de 2 por derivada del ángulo más integral de cotangente al cuadrado por el ángulo derivada del ángulo. Ojo, teniendo en cuenta que tangente al cuadrado del ángulo, esto es igual a secante al cuadrado del ángulo a la menos 1. Y cotangente al cuadrado del ángulo, esto es igual a cosecante al cuadrado del ángulo menos 1. Procedemos a reemplazar acá. Nos va a quedar integral. Este tangente le reemplazamos con los términos acá, que secante al cuadrado por el ángulo θ menos 1 por derivada del ángulo, más esto lo bajamos de la misma manera, más este también le reemplazamos con los términos que está acá, cosecante al cuadrado del ángulo menos 1 de... Aquí procedemos a separar porque es una ley distributiva. Seguimos resolviendo acá arriba. Separamos este que queda secante al cuadrado del ángulo, derivada del ángulo, menos integral de derivada del ángulo, más 2 derivada del ángulo. Aquí también hay unas leyes distributivas y separamos cosecante al cuadrado del ángulo, este es el cuadrado, menos integral del ángulo. Este 2 lo sacamos en la parte de afuera. Ponemos secante al cuadrado del ángulo θ de derivada del ángulo menos derivada del ángulo. Este 2 pasamos a la parte de afuera, 2
derivada del ángulo más, este lo bajamos tal como está ahí, menos derivada del ángulo. Menos con menos se hacen 2 menos, igual esto se puede eliminar con este y este. Simplemente ya solo bajamos el que está, que es secante al cuadrado del ángulo por derivada del ángulo. Más la integral de cosecante al cuadrado derivada al cuadrado. Aquí lo que hacemos es aplicar la ley que nos dice que secante al cuadrado del ángulo es igual a tangente del ángulo más cosecante al cuadrado del ángulo es igual a menos cotangente del ángulo más c. La respuesta nos daría que tangente del ángulo, multiplicamos los signos y nos va a dar negativo, que es cotangente del ángulo más c. Y esa sería la respuesta.